Oh, jao. Gein wakker gewaes. Nog ein boer. Twee. Effe rustig. Jao, in loondienstwerk höbbe ze gein haas. Hie allemaol wandelaars. Jao, ich höb vreuger ouch waal gewandeld. Mer det waas ouch wandele. Mer toen waas ich nog jónger. Waal wieler. Ja, laat maar. is lekker rech, maar je klimt toch. geweldig hie. En de rust. Oh god, weer een afsluiting. Nu weer. Omleiding. Mijdelsburg door een verkeerspoort 1B. Of het ook voor fietsers, zo weet ik niet. 2010. Daar gaan we door, ja. Ja. Wouwberg. Hier ligt ook een boomzagerij. Waar vroeger wel veel hout hadden. Maar ja, daar ben ik ook mee gestopt. Dus dan wordt het ook niets. Ik weet wel weer waar ik helemaal zit nu. Gaan we de goede kant op. Geweldig. Ruimtes.